dalam berdebat juga. Ba-ba na ureueng laén lam debat, nyan hana etika dalam berdebat. Ya, meunan. Meunyoe nyan hana etika ka peugah, lé Syekh Fadil Bangai nyan kan watèe ikheun ayat-ayat nyang geuba lé almarhum Allahummaghfir lahu, jih hana ikheun Allahummaghfir lahu nyan. Iba ayat nyan, jih ga ya peubloe ureueng hana lé. Keujih meunyoe depat lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Meunyoe awak droe keujih hujat gob, meunyoe awak gob hanjeuet hujat awak droe keu that bangai. Hana hujat, kamoe hana meuhujat. Soe peugah meuhujat kamoe? Ka peugah i depan hanjeuet iba, meunyoe memang si Syekh Bal'am nyan jeuet. Kan lagi, nyang maksud lôn peugah meunoe, watèe keunan siminèt, Bang Benny. Pak Keuchik, nyang maksud lôn peugah meunoe kan, ketika geutanyoe memang merasa bahwa nyan memang geutanyoe nyoe manusia na salah, seharus jih kan peue nyang telah terjadi, lagèe Abi Widi bunoe, bèklah sempat untuk berbicarakan ke arah keunan. Karena peue poin jih meunoe bahwa tateupeue bersama tanyoe nyoe manusia, na salah, na beutôi. Maka ketika geutanyoe lupa diri sebagai manusia dan taba ata, waalaikumsalam, dan taba ata lagèe nyan keunoe bak media, nyoe akan han bla-bla, ha, meunan. Tapi meunyoe arah keunan lôn pih na tanggapan soal keunan. Seharus jih sikap ataupun prinsip Abu terhadap nyang teupeugah bunoe nyoe hana layak. Karena peue? Geuhnyan sidroe ureueng nyang panutan bagi rakyat, bagi masyarakat. Seharus jih untuk tatanggapi acara demokrasi nyoe, adak jeuet ureueng-ureueng meunan meubi contoh supaya demokrasi nyoe harus sehat. Tapi meunyoe memang lagèe nyan kan bentrok nyoe. Nyoe nyang hana setuju lôn, maka nyang disampaikan lé Pak Keuchik bunoe, lôn setuju deungon Pak Keuchik peugah. Nyang meunan. Lanjut. Ya, jroh, terima kasih. Bang Benny, neubi watèe keu lôn that siminèt, beuh. Nyan kan ata Pak Keuchik nyang peugah phon meunoe, kon lôn nyang peugah, kon Pak Keuchik nyang peugah meunoe masalah nyan. Ka beureh ya, trok dipaham salah nyan. Lôn klarifikasi lé bacut, Bang Mayor. Lôn kan kulakèe. Lanjut, lanjut, RRI, lanjut, lanjut. Nyan hana peue lagi, ya. Manyang cit. Jeuet. Bèk dipaham salah nyan. Ah, bèk dipaham. Ji hana kan dakwah tapi keuroro tanyoe. Jadi lôn pih bunoe ada masalah dakwah, ada masalah peue laén, dak peugah tetap dakwah, jika masalah nyan memadun lah dakwah. Nah, jadi lôn kan deungoe cit statement Pak Keuchik Mansur nyoe bunoe, Bang Mansur nyoe bunoe di room sebelah dan di mute cit na lôn deungoe cit. Dan lôn pribadi sangat menyayangkan tokoh-tokoh Aceh meunyoe na keluar-keluar bahasa-bahasa yang tidak mendidik ataupun bahasa-bahasa yang bisa mencemarkan nama baik dia sendiri, lôn rasa. Nyan ban nyang peue nyang lagi geupeugah lé Bang Mansur nyoe nyan sangat-sangat menyayangkan, ka meunan lé. Dan contoh juga ada di pada Pak Keuchik Mansur. Bang Mansur, Bang Mansur. Anu tok miron lé Bang Atan untuk neupeugah ba lôn, boh, tulông lôn mohon ban untuk nyan. Jadi lôn harap dari Pak Keuchik Mansur. Ah, nyoe, tahargai, tahargai. Kata-kata, ka jok mik, peugah haba siat hai, biar awak droe aju-aju. Peugah haba aju RR. Nah, jadi lôn sangat-sangat menyayangkan tokoh-tokoh Aceh mengeluarkan narasi-narasi yang bisa timbul ataupun yang tidak terdidik, ya meunan lé. Dan kembali juga, salah saboh paslon 02, Dek Pat sendiri pun mengeluarkan kata-kata yang tidak terdidik. Itu menjadi salah satu contoh yang sangat tidak terpuji bagi seluruh rakyat Aceh, lôn rasa. Nyan pun perlu diklarifikasi bahwasanya gobnyan sidroe tokoh, bahkan calon gubernur Aceh ke depan jika dia menang. Tetapi yang sangat disayangkan, dia sendiri pun mengeluarkan kata-kata yang sangat rendah, yang sangat tidak terdidik bagi semua rakyat Aceh. Yang mengatakan statement yang memilih 01 adalah munafik. Meunyoe soe nyang piléh 01 adalah ureuëng-ureuëng nyang munafik. Lôn rasa nyan sangat hana pantas. Gobnyan sidroe calon wakil gubernur Aceh na bahasa nyan. Nyan sangat geutanyoe sayangkan. Jadi tanyoe harap ke depan lah, ureuëng-ureuëng ataupun tokoh-tokoh Aceh bék na lé lah bahasa-bahasa yang sangat rendah nyan, yang sangat dangkal nyan. Nyan ban. Jadi meunan Pak Geuchik Mansur bacut harus taklarifikasi baik dari pihak 01, cuman sampoe saat nyoe pih lôn dari Syekh Fadil dan Bustami Hamzah gohlom na pernah mendengar kata-kata rendah, kata-kata dangkal ataupun kata-kata yang tidak terpuji dan terdidik dari pasangan paslon 01. Lôn sangat mengapresiasi nyan. Malahan Bustami Hamzah selalu mengatakan, geutanyoe hana tacoba mengalahkan lawan, tetapi geutanyoe selalu ingin memenangkan diri geutanyoe. Sangat luar biasa, lôn rasa nyan keuh contoh sidroe sosok nyang pantas memimpin bangsa untuk menjaga harkat martabat bangsa Aceh. Terima kasih. I kah RRI ka merupakan tor kah kan, ka meunoe ka kutanyong, pat piti nyan ka peuleumah bak lôn, bèk kujok hadiah bak kah. Kah kan tukang ba fitnah kah, kah aneuk Jawa kah. Peuleumah bukti lé. Bèk serang personal. Argumentasi balas dengan argumentasi. Pat piti nyan, pat? Tapi lôn watèe ka lakèe piti na bak lôn. Kah tukang fitnah kah, aneuk Jawa kah, lôn khém. Lôn khém. Bang Mansur. Bang Mansur, lôn watèe lagèe na peugah bang droe lôn khém. Jadi kan, jadi kemampuan droe na berarti. Memang hana tukang fitnah kah. Argumentasi. Argumentasi. Argumen. Hajati bangai, atra hana fitnah jih nyang ka atra hana. Kamoe na ka peulakèe piti nyan hana. Mata bukti jadi. Atra kadang-kadang keudroe lé aneuk iboh Jawa nyan. Jadi, Bang Mansur. Patah na bukti na video kari. Nah, nah, nah. Hai, meunyo na bukti, pawoe bukti keu kah sineuk. Meunyo na bukti, pawoe bukti keu kah sineuk. Neutôp mic, neutôp mic, neutôp mic, neutôp mic. Bèk lé, Bang, dah, bèk lé, bèk lé, bèk lé, Bang, dah. Patah, pakon kari nyan. Neutôp mic, neutôp mic lé mandum lé. Neutôp mic lé mandum lé. Jadi, na nampak nyoe keumeuk peuduek, keumeuk deungoe bukti, keumeuk peureulèe bukti. Oke, oke. Oke, tôp mic lé Maya, tôp mic lé Maya. Jadi, sangat disayangkan. Untuk membangun saboh bangsa, bangunlah SDM. Luar biasa. Bang Mansur, Bang Mansur, bèk lagèe nyan. Justin, Bang Justin, Cik Mansur sekarang Abu Mudin tu yang paling berat, Justin, TRI, pi peudeh bukti. Jadi, 200 para pendengar, lihatlah contoh-contoh para pendukung 02 yang sangat begitu arogansi. Eri, peudeh bukti, Eri, Eri, sangat arogansi. Silakan menilai sendiri. Peugah lé, arogansi hom, padahai Eri, peudeh bukti, Eri, silakan menilai. Para pendukung 02 yang sangat begitu arogansi, yang tidak beretika, tidak terdidik, tidak berpendidikan. Silakan. Nyoe Bang Justin ka nyang peureulèe peugah, Eri, beuna bukti, mah, Bang Cik, enteuk keupeudeuh Abu Mudi, enteuk bèk menyangkut ulama lam rumoh nyoe. Jadi, hana bèk peugah haba leubeh-leubeh. Jadi, enteuk panah Bang Cik, enteuk hana gèt, enteuk haba leubeh-leubeh. Nyang peureulèe peugah. Masalah bukti. Ilôn netral, ilôn netral, ilôn netral. Jadi, beuna peugah bukti, masalah bukti, tinggai tanyong bukti. Tapi bèk teumeunak tanyong jih. Ya, tapi hai peugah, Eri. Eri, hai peugah. Peugah, Eri. Hai, kalau teumeunak, meunyoe provokator lagèe nyan, jihak bak takue tabloh na ya pap ma, nyang bajeueng asèe. Jak fitnah-fitnah nyang ka provokator asèe. Istighfar, istighfar. Silakan menilai, Bang. Silakan menilai, 250 droe penonton, silakan mendengar. Para pendukung 02 yang begitu arogansi. Jadi, lôn rasa kalahkan partai PA sama juga membasmi premanisme di Aceh. Lôn serukan geutanyoe, kalahkan 02 sama juga membasmi premanisme di Aceh. Ka beutôi, Eri. Ka beutôi. Bukti lé. Eri, bukti meunoe na, Eri? Na bukti meunoe? Eri? Eri? Hana jaweueb lé, ji meunoe. Aneuk Jawa cuma, ya, aneuk iboh Jawa. Bukti nyang jeuet provokator. Nyang karu huköm nyang jeuet provokator. Dia na bukti. Kalau bukti nyan, bukti nyan. Serang pribadi. Bukti nyan, bukti nyan watèe kampanye Dek Fad di Aceh Timur. Ka peuleumah bukti, hai aneuk bajeueng, ka peuleumah bukti meunyan na. Ka peuleumah bukti, bukée, bukti kheun. Sangat disayangkan, para pendukung Mualem lagèe nyoe. Nyan, bah, jadi neunilai keudroe lah ureueng Aceh. Bèk sampai geutanyoe na pemimpin nyang arogan dan para pendukung jih nyang arogan. Fitnah, fitnah hana gèt, Eri. Ji meunan bukti. Lôn rasa ureueng Aceh ka bijak untuk memilih pemimpin yang berpendidikan, nyang na etika, nyang na akhlak, karena nyang keuh, nyang keuh tajaga marwah bansa Aceh. Kon deungon cara teumeunak. Lagèe kah nyang na etika, tukang peubloe Aceh lagèe kah. Ha, aneuk bajeueng asèe kah, aneuk Yahudi kah. Fitnah keunoe, fitnah keudéh kah. Ho lagèe jak teuka peugah haba gèt, seperti lagèe Israel peugah haba gèt, ha. Meunggok-nggok bak baju. Sidroe ureueng tuha mengaku ureueng tuha, tokoh Aceh Utara mengaku-ngaku droe ureueng. Sangat malèe lagèe nyan. Sangat malèe lagèe nyan. Jadi, tolonglah Pak Geuchik. Bèk lé lagèe nyan droe. Meunyoe droe sidroe ureueng tuha, kon lé lagèe nyan droe. Pak Geuchik, boh kasét bèk lé lagèe nyan, Pak Geuchik, malèe. Reuloh, reuloh ureueng tuha Aceh. Bèk ka peurunoe kèe kah aneuk PKI kah. Awak ka peurunoe kèe deh kah tukang provokator, tukang bak fitnah kah. Sangat disayangkan masa depan Aceh meunyoe na lagi-lagi nyoe ureueng tuha. Nyan lagèe kah nyang sangat sayangkan, aneuk Jawa pajoh kah, ka ba fitnah kah, jak peugah ni teumpat na ikheun kah nyan. Nyan na ka peuleumah bukti. Nyan na ka lakèe bukti kèe, ka peuleumah na Abu Mudi. Le that tim-tim 002 lagèe ureueng droeneuh. Le that ureueng 002 mengancam, mengintimidasi rakyat Aceh. Buet keu meuikhtilam. Abah keu meuikhtilam, buet keu meu-Yahudi. Luar biasa, sangat disayangkan. Peugah haba, insya Allah. Mufadihah hareuga kheun, hai. Ha, meunyoe ka kheun, ha, ka lheueh ka peugah ka bak kèe kah, hanjeuet ka beuet aneuk ombus kah. Alah, hai aneuk tanggung. Dari ba fitnah je, fitnah dari, dah hana galak lagèe nyan. Ji bèk meufitnah, meunyo na bukti, bukti, meunyo hana bèk tapeugah. Jadi jeuet ka rugoe biasa mantong. Lagèe nyan jeuet ka rugoe meunyo na. Neubi mik lôn jelaskan ataupun lôn peugah haba siat meu 2 menit mantong. Lanjut. Dan laén top mik nyang laén lôn mohon kepada gurèe-gurèe lôn, kepada senior-senior lôn. Memang lôn teukeujot secara pribadi, lôn simak, lôn kaji bahasa dari Bang RR nyoe memang na saboh tujuan untuk meupaké keudroe-droe teuh. Ketika nyang geupeugah Dek Fad geupeugah nyang gangken terhadap Abu Mudi bunoe. Nyoe geunyah Boleh, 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 boleh. Luruskan, bèk salah-salah. Bèk salah-salah. Pajan lôn peugah Dek Fad peugah keu Abu Mudi. Bèk peuna-peuna haba. Kan meunoe nyang disampaikan lé droeneuh. Droeneuh kan meunoe Bang RR. Droeneuh nyang lôn sampaikan, deungoe, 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 lôn ulangi sigoe teuk. Deungoe, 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 deungoe lé. Nyang lôn peugah sigoe teuk, deungoe buka lé. Jadi, lôn sangat menyayangkan meunyoe na tokoh-tokoh Aceh mengeluarkan kata-kata yang tidak terdidik. Pak Geuchik bunoe mempermasalahkan Abu Mudi karena sidroe tokoh ataupun sidroe ulama Aceh mengeluarkan kata-kata mungkin bagi gobnyan tidak terdidik. Dan lôn pun menyetujui nyan. Deungoe beugöt lé, lôn pun menyetujui nyan. Malah lôn ingin ke depan ataupun sekarang saat nyoe, siapapun tokoh-tokoh Aceh mengeluarkan kata-kata dan narasi-narasi yang bijak dan terdidik. Lôn sangat menginginkan nyan. Pak Geuchik menyalahkan dan mengatakan Abu Mudi, dan lôn sendiri pun menyayangkan salah sidroe tokoh Aceh, calon gubernur, wakil gubernur Aceh, Dek Fad, waktu kampanye di Aceh Timur mengeluarkan kata-kata yang sangat tidak terdidik. Peue kata-kata jih? Meunyoe tapiléh 01 adalah ureueng-ureueng munafék. Karena bagi Dek Fad, Bustami nyoe tidak bisa mengaji. Jadi, soe nyang piléh 01 adalah ureueng-ureueng munafék. Nyan kata-kata nyan sangat disayangkan. Pakon disayangkan? Karena dikeluarkan dari mulut seorang tokoh, seorang calon pemimpin Aceh masa depan. Ka geutreun Pak Geuchik. Jadi, bèk salah-salah peugah haba. Lôn peugah lagèe na, Pak Geuchik boleh mengkritik 01. Kampanye Pak, nyan RI, kampanye Pak jadi murah tu. Pak Geuchik bisa mengkritik 01, kenapa saya tidak bisa mengkritik 02? Baik, RI, Aceh Timur, Aceh Timur rata kampanye. Tenang, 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 bèk karu. Nyoe bak hi kampanye nyan na bukti bak lôn. Peureulèe kukirém bak KRR beuh. Lah, hanjeuet lôn pudeb uroe nyoe, Bang, lah, hanjeuet lôn pudeb nyoe. Pudeb, pudeb, Jasik, pudeb, Jasik. Hana idroe ku HP saboh, kiban meupudeb. Bak ini. HP saboh. Oh, babi, babi, babi. Kan bunoe mantong, bunoe mantong. Nyang peureulèe geutanyoe klarifikasi gata dan Pak Geuchik pih habéh tak geutreun, nah. Silakan kritik, silakan kritik. Tidak masalah. Untuk memajukan Aceh ke masa depan. Lôn pun menyayangkan. Kirim WA lôn, kirim WA lôn. Lôn pun menyayangkan, nyoe na tokoh-tokoh mengeluarkan kata-kata lagèe nyan. Wajib kita kritik ke bangsa Aceh ke depan. Ka tôp miet lé Mayor hai, nyan kan lagèe Syekh Fadil pih kureueng peue si. Jadi, droen gata, droen gata, bèk peugah-peugah lé. Gata, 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 bacut lé, bacut lé, bacut lé. Droen gata pih menjalankan seolah-olah watèe lôn peugah haba nyoe kan meupeue aneuk bangsa bèk. Na deungö? Kan deungö lé, lé peugah lé. Hai gata, droen pih bèk peugah-peugah seolah-olah watèe lôn bi narasi nyoe meupeupuak-peupuak sabe droe, bèk peugah-peugah lagèe nyan. Maka lôn jaweueb Bang RR, ketika anda berbicara soal Dek Fad, nyoe Syekh Fadil dan Ombus pih na cit narasi-narasi nyang silakan kritik, silakan kritik. Hana layak, silakan kritik. Hana sopan, ataupun silakan kritik. Na nyang hana beretika. Ya, silakan kritik, paham. Bang RR, ketika anda berbicara seorang Dek Fad, Kritik. Iya, silakan kritik. Silakan kritik. Silakan kritik. Ha, nyoe awak. Jangan bèk peugah-peugah soal nyoe, Bang Admin. Makanya bèk peugah, bèk. Cuman bèk peugah-peugah Bang RS. Nah, jadi meunyoe na pemimpin-pemimpin ataupun calon pemimpin yang hana bisa membangun Aceh masa depan, silakan kritik, kritik sehabis-habisnya. Betul, betul. Kritik juga ta. Ha, peugah. Kena kesilapan dari segi berbicara, hambo ju jih. Betul, betul. Boleh, betul. Betul, Saruji memang harus jadi gata kan untuk takritik. Karena dengan takritik nyoe kan na Jadi gata bèk peugah-peugah lôn nyoe, oh, asai lôn peugah ba nyoe meupeupok-peupok nyoe, bèk lagèe nyan hana. Lôn ateueh nama hana beutôi sampai lôn kritik. Oh, lagèe bahasa lôn peugah bunoe. Mengalahkan 02 sama saja membasmi premanisme di Aceh. Pakon lôn peugah lagèe nyan? Karena le that oknum-oknum ataupun tim-tim dari 02 yang mengancam-ngancam rakyat Aceh. Le that nyan. Lôn tiep-tiep lôn peugah ba ék lôn peutanggungjawabkan. Silakan rekod bila perlu, meureumpok ngon lôn, pajan na lôn woe, na lôn di Aceh, silakan tameureumpok, tadiskusi. Pakon lôn kritik lagèe nyan? Lôn untuk maju masa depan Aceh nyang maju idéh. Nyan ban bèk taiem-iem ateueh nama kemungkaran di Aceh hana taiem. Kritik aju na peue? Gata kritik aju. Betul ya, Bi. Betul ya, Bi. Tapi kan menurut lôn, lôn hana berhak ataupun hana ingin topik geutanyoe nyoe kan diwoe ke arah cara berbicara kandidat maupun dari bentuk visi misi, tapi dengan kehadiran Bang RR nyoe kan membawa ke arah keunan. Tapi meunyoe memang nyoe meunoe-meunoe Bang Mayor. Asie nicek sigoe teuk kan, cara berbicara maupun kesopanan dan etika Syekh Fadil dan Om Bus, nyan nan bak visi misi Om Bus di saat menyampaikan, maka nyang dipeugah lé Mualem, bèk syoh-syoh. Bèk syoh-syoh, nyan keunan etika nyang disampaikan lé Syekh Fadil. Maka jih Mualem geujaweueb, bèk syoh-syoh, nyan keunan etika nyang hana gèt seubeuna jih. Cuma lôn untuk sampaikan nyoe, nyoe kan untuk harus lôn kucek kembali nyoe, data-data nyang na bak visi misi meunoe kan. Cuman karena lôn pike lôn hana peureulèe lôn ingat nyan, maka lôn hana lôn giring keunoe, Abi Wedi. Berarti nyoe nyang lôn sampaikan ka paham nyoe. Di saat memang Mualem geupeugah, bèk syoh-syoh, bèk syoh-syoh. Nyan makna jih, Syekh Fadil dan Mualem hana etika si dalam bernarasi. Hai, meunyoe etika na dari segi pembicaraan kosong sa, jih silakan kritik ju, peue tom-tom man. Nah, meunyoe ketika watèe peugah haba hana etika, hambo ju jih. Beutôi, beutôi. Lop ju, lop ju, lop ju, kau ingat na lôn. Lop ju, berarti atra hana nyang ka peugah. Atra hana meunyoe lagèe nyan, pai dah. Dalam kandidat baroesa, dalam debat kandidat baroesa, Mualem pernah mengeluarkan kata-kata bèk syoh-syoh, bèk syoh-syoh. Nyan na geusampaikan lé Mualem. Nyan nyang bèk syoh-syoh nyan kan, bèk syoh-syoh nyan geutuju kepada penonton, bèk karu maksud Mualem. Kon keu, tapi kan meunoe nyang peureulèe peugah di saat Om Bus dengan Syekh Fadil nyoe mengatakan ataupun mengeluarkan ide-ide dan gagasan, maka na sorakan dari penonton, maka nyan man dua belah pihak na. Man dua belah pihak na nyan. Nyan na kan? Na kan? Berarti ka meuho nyoe Bang Masri Abi Wedi nyang kan meuho, nyang meunoe maksud droeneuh. Ka paham nyoe menurut analisa lôn pribadi. Iya, nyan kan dalam berdebat. Deungoe lé, jika berbicara mandua na, Bang RR hana layak dan hana berhak dan apalagi hana wajib mengeluarkan bahwa Dek Fad nyoe mengeluarkan narasi-narasi yang tidak beretika yang disampaikan. Bunoe, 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 Pak Masri, bunoe paling jelaskan. Gata. Bèk tipak lam bola lam gondrong tapi. Kata-kata na Tommy talem malèe lôn, malèe lôn nyoe tuan wa nyoe. Tommy lé kan bawa kabar ni. Jadi gata, gata jadi Justin, lôn peureulèe bukti, oke, Justin, lôn peureulèe bukti ya peugah lé RI meunoe. Oh, Justin kan terus ya. Siap, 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 siap. Gata jadi lôn peugah bunoe gata. Kau ikah pita lé, siap, siap, patah bukti, Aceh Timu patah pakai peugah kau payah ya difa, kau peugah aja patah. Macam Timu rupa kah? Ba Aceh Timu ada kau payah nyan. Jadi mangat tupat haba aju inoe, bèk meuuho keunoe uho keudeh haba. Pat Aceh Timu rata peue dek peumayang. Nyan na, hai. Nyang keu daerah ateueh, ka keupanjangan ka deungoe, ka Aceh Timu, sedangkan pui Peureulak ka peumayang, pui Didi, ka peugah pui Langsa. Beutôi Abi Udin neupeugah aju bak Bang RR. Oh, na nyang ka khe mikah pe. Lagèe droeneuh neusampaikan bak lôn Abi Udin. Hai, teuh dikirim lé Justice apa? Ka preh. Hana ikirim lôn hak kalimong jong preh ka rupiah lôn. Bèk meupreman that, bèk meugampông that. Bang Benny mic neubuka hana macam. Hana mic Bang Benny, hana dudu. Buka mic lé. Bang Benny mic neubuka, keutat na dos. Mic Bang Benny, mic, mic, mic droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban, kiban, Kang. Waalaikumsalam. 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 Kiban, kiban, Kang. Jadi, hai, bangai kiban dipeugah lé, dipeugah lé ri, berarti Dek Fad na peugah keu peugah kampanye di Aceh Timu. Aceh Timu pat hom kok jih kan. Berarti peugah Dek Fad nyang piléh 01, berarti mandum munafék. Jadi, udah nyang lobak RI Aceh Timu rata, pui Didi, pui Langsa, pui Peureulak peugah kampanye nyan. Nyoe kampanye hana tupat jih jangan kang bukti. Beutôi Bang Benny, nyang paleng lôn seudeh di saat lôn jelaskan, nyoe Bang, nyoe Abi Wede geutham lôn ataupun geuyue lôn, kritik ju, kritik ju, kan? Tapi nyang lôn sampaikan bak Abi Wede, bak Bang RR meunan cit, leumah ju bukti. Tapi fakta jih, Abi keu lôn mantong geuyue peugah yue kritik, sementara bak Bang RR nyoe geuim keudroe nyan. Inoe nyang hana yue. Hai jih RRI kan kalau kritik nyoe. Droeneuh kritik cit. Bukti, Abi, bukti nyang disampaikan lé Bang RR meunoe, nyang disampaikan lé Bang Mayor, nyan maksud lôn. Kan jih kan RRI kan kali kritik mesti daripada 02, droeneuh kritik 01. Nyoe ketika na kesilapan dari segi berbicara, pun betul kan. Kan meunoe Abi Wede, meunoe Abi Wede kan, nyang ikritik jih fitnah iba hana ikheun. Hai, kon fitnah, hai, watèe kampanye Aceh Timu na lôn, watèe madak na lôn, na fitnah. Dak teubiet video bak lôn, hana ikheun nyan. Daerah ateueh kampanye Aceh Timu. Lôn peureulèe kampanye daerah ateueh banda Aceh Timu nyan. Aceh Timu luwah, RI dah ada RI. Nyan ka jaweueb lé. Pak, ka trok Bang Justice, ka trok mic kah lé, kah gabuk that hai. Gabuk that ka trok mic lé, ka trok mic lé Pak Justice ka trok. Bèk lagèe ureueng gampông cara diskusi. Lagèe ureueng gampông. Hai, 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 hai. Nyoe jeuet, bèk dawa-dawa. Diskusi kon jeuet pun dawa. Iya, kan lôn hana dawa, lôn peureulèe tanyong mantong, jadi Aceh Timu daerah ateueh, tapi hana peujelaskan. Berarti fitnah nyang mati mai buktikan. Jadi peugah apa dak buktikan. Meunan jih bèk sering memfitnah. Betul, betul. Kalau rasa meunoe RI, ketika ada kritik gob kan beusih bukti tanyoe. Nyan meunan. Nyan baru lagak Abi. Nyan lagak harau ni Abi. Nyan meunan. Abi. Sebab ilong kan. Meunyoe ketika na bukti peuleumah, udép di dewan, mangat ideungoe di ureueng mandum. Iro ku kon ku adoe nanoe tadi. Ilong kupeugah aju, meunyoe ketika hana bukti, iro beungèh ku. Ya meunan. Jadi meunyoe na bukti peuleumah droeneuh. Nyang pat audio ataupun video. Ka ilong pribadi ilong, ilong ka menyangkut ngon 02. Ilmu dan rupa jih luar biasa. Bèk panik, ka hana muphom pi. Hana panik lôn, lôn keng-keng lôn. Lagèe si Baini ju nyang gèt jih 90% ka leubeh gèt Baini kan. Tinggai lantik sagai. Kiban Baini. Asyik ka menang. Obu si ka menang. Jadi Pak Geuchik tolong. Buleuen 2 lantik Mualem. Pak Geuchik tolong lah, beuh. Bèk sampai mali, beuh. Oh, lé siat, oh, lé siat, Pak Geuchik. Nyang menang. Ka beutôi. Ah, oh, lé siat, oh, lé siat, oh, lé siat. Dari Teumieng, Teumieng, Langsa, aleuh nyan Aceh Timu, Aceh Utara, Lhokseumawe, Bireuen, Pidie ngon Sigli, 90%, 01 mandum. Secara adat teungoh preh lantik, secara aturan preh tanggal 27, meunan Pak Geuchik. Ya, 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 beutôi. Nyang pat, bak WA lôn pat, Singkil, Meulaboh, Aceh Barat, Takengon, Meunan Meriah, Sigli, Aceh Besar, Sabang, 92%, Mualem. Insya Allah dilantik buleuen 2. Ho, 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 na leupeh bibir droeneuh, Pak Geuchik. Ho, ho, 01 mandum 90%, Pak Geuchik. 02, 92, 02, 92 lah ini. Kan leubeh lé 92. Ikam peugah ngon peugah 99 meunoe ju. Na bèk pat tapeugah lé. Oh, ngana. Bang Mini, hai Pak Geuchik. Abi lôn lakèe idin beuh. Cuman saboh sagai. Göt, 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 göt. Göt, treun ju, treun ju. Ketika Ranuh sempat pernah bilang kepada orang Aceh SDM rendah, nyoe lôn rasa Ranuh keliru dengan orang Aceh. Benar. Contohnya ada barusan di samping saya. Begitu tinggi IQ, begitu tegas dalam melaksanakan tugas. Nyan, ai, bunoe gata, ai gata iji baki hai peugah keu ureueng Aceh ji, keu ureueng Aceh awai Israel ji. Baki hai peugah keu ureueng Aceh. Ji memang keu ureueng Aceh. Memang, jadi, memangnya lucu. SDM Aceh nyoe sangat rendah. Contoh ji lagi di blah. Lagi Bang Mansur di blah nyoe. Karakter nyang bak mata nyan sama, bak ulèe nyan sama, nyan kan beda teuplah nyan. Hana mandum, hana mandum. Karakter SDM, hana mandum. Oh, boleh, oh, boleh, oh, boleh. Maka Bang RR ketika berbicara tentang SDM, namun sampaikan tentang karakter. Jadi, teuplah dua tanyaan kan. Jadi ureueng deungoe pih hana mumang, hana minta ubat bodrek, nyan meunan ukuran jih Bang R. Jadi contoh lagi Bang Mansur dan Rom nyoe, lôn rasa kan termasuk di kalangan SDM rendah. Nyoe lanjutkan nyang ngon Bang R nyoe rasa nyoe abéh IQ di baju cu dong. Bang Mini, Abi, Bang Uci, lôn lakèe idin beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beni. Oh, Bang Justice ke ho ka, Bang Justice? Bang Justice. Bèk gadoh ka peubulak sente sabe. Habéh bateri nyang bak peubulak sente. Piuh deh. Jadi kan, meunoe bacut, Bang Tari kan. Jadi lôn peugah bak ureueng droeneuh, meunyo apabila memang rubah pikeran, bak 01 that pintoe. Bèk gadoh keupeungeut ureueng masyarakat Aceh tu. Hana, hana peungeut. Masyarakat telepon lôn peugah, "Bang Beni, kamoe 01." Sampai kukheun bak lôn, "Hai, taweue baju 02." "Han, Bang, kamoe that 01." Peue salah lôn?